Dans le cœur battant d'Agbadaton, une petite ville nichée entre des collines verdoyantes et des routes poussiéreuses, se dressait un édifice qui défiait toutes les traditions. On l'appelait la Janzi Church, un surnom moqueur donné par les anciens, mais pour les jeunes filles, c'était le sanctuaire ultime. Power of Faith Ministry, tel était son nom officiel, trônait à la lisière du village, avec une façade ordinaire en béton peint en blanc, comme n'importe quelle maison de commerce. Mais à l'intérieur, c'était un monde à part, un univers où la mode dictait la foi et où la beauté était la clé d'entrée au paradis. Chaque dimanche, dès l'aube, les jeunes femmes affluaient, excitées comme pour un mariage royal. Elles n'avaient pas besoin de miracles pour venir. Le pasteur Oliver avait su capter leur essence, la Gen Z Way. Pas de sermons interminables sur le péché, pas de chants monotones. Ici, la louange était un spectacle, un défilé vivant. Les règles étaient gravées dans le marbre, affichées à l'entrée comme un code vestimentaire impitoyable. Règle 1, pas de longue robe. Règle 2, pas de foulard ou de rappeurs traditionnels. Règle 3, seulement des robes courtes, des mini-jupes ou des jeans moulants qui épousaient les courbes comme une seconde peau. Règle 4, maquillage impeccable, avec une préférence pour les glosses colorées qui faisaient briller les lèvres sous les lumières. Règle 5, chaussures vives, talons uniquement, rouge, vert, jaune, le plus flashy possible. Si ta beauté ne fait pas tourner la tête aux anges, tu n'es pas la bienvenue, clamait le pasteur avec un sourire éclatant. Les USHERS, postés à la porte comme des juges de concours de beauté, scrutaient chaque arrivante de la tête aux pieds. Les vieilles femmes étaient refoulées sans ménagement. Allez prier ailleurs, maman, disait-elle poliment mais fermement. Une femme en robe fluide se voyait renvoyer chez elle. Changez-vous d'abord, sœur. Ici, on honore Dieu avec style. Les jeunes filles adoraient ça. Elles arrivaient en troupeau, wigs bouclés, ongles peints en arc-en-ciel, selfie fusant avant même d'entrer. Prends-moi comme ça, avec le panneau derrière, criait-elle, riant aux éclats. Les hommes venaient aussi, mais en minorité. Pas pour la parole divine, non. Ils venaient pour le spectacle. Les couleurs vives, les parfums enivrants, les corps qui dansaient sous les projecteurs. Les tambours résonnaient, secouant l'air, faisant vibrer les vitres des maisons voisines. Les anciens du village, sous le grand manguier de la place centrale, soupiraient en secouant la tête. Elder Aodeli, le plus âgé, aux rides profondes comme des sillons de terre labourés, fut le premier à parler lors d'une réunion improvisée. Ses bâtons reposaient à ses côtés, symbole de sagesse ancestrale. Cette chose que j'entends sur cette nouvelle église, ce n'est pas bon, grogna-t-il, essuyant la sueur de son front. Elder musa hocha la tête lentement. Chaque fois que mes petites filles reviennent de là-bas, leurs visages sont couverts de poudre, leurs jupes courtes comme des mouchoirs. Est-ce ainsi qu'on adore Dieu maintenant? Un autre Elder secoua la tête. Ma fille a dit qu'on lui a demandé d'acheter des talons rouges pour rejoindre la chorale. Des talons rouges, pourquoi? Les murmures s'élevèrent, les feuilles du manguier dansant doucement dans la brise chaude. Elder Yodel tapa son bâton sur le sol. Ce n'est pas une église, ça. Elles s'habillent comme des danseuses, pas comme des adoratrices. Le pasteur gâte nos jeunes filles. Ils décidèrent tous d'agir. Le lendemain matin, 3 elders, vêtus de blanc immaculé, marchèrent vers Power of Faith. Pasteur Oliver les attendait dehors, adossé à sa voiture blanche rutilante, costume luisant comme du verre, chaussures miroitantes. Bonjour, pasteur, salua Elder Odell. Oliver sourit légèrement. Bonjour, elders, qu'est-ce qui vous amène? L'elder inspira profondément. Nous venons en paix. Cette église n'est pas comme les autres. Vos femmes s'habillent sans pudeur. Nous voulons vous conseiller, ce n'est pas la voie de Dieu. Le sourire d'Oliver s'effaça. Il ajusta sa cravate. Elders, les temps ont changé. Les jeunes veulent une adoration différente. Je leur donne ça. Un autre elder murmura, la décence ne se démode jamais. Vous ne pouvez pas ouvrir les portes de la maison de Dieu à la vanité. Les yeux d'Oliver devinrent acérés. Allez construire votre propre église si la mienne ne vous plaît pas. Gérez-la à votre façon. Les elders se regardèrent en silence. La main d'Odell trembla sur son bâton. Vous êtes encore jeune, pasteur. Mais l'orgueil est un feu dangereux. Il commence petit, mais brûle tout. Oliver ne répondit pas. Il tourna les talons, la musique tonitruante le suivant à l'intérieur. Les elders restèrent plantés là, le cœur lourd. Au début, on pensa que c'était une phase. Un jeune homme essayant d'attirer la jeunesse. Mais un dimanche, tout bascula. Amaka arriva, grande, belle, éduquée, gracieuse. Elle portait une robe longue fluide, un foulard élégant, visage nu, ongles courts. À la porte, l'usher la toisa. Bonjour, vous êtes sûr d'être au bon endroit? Amaka sourit. Oui, pour adorer. Il pointa sa robe. Règle 1, pas de longue robe. Règle 2, pas de foulard. Changez d'abord. Amaka cligna des yeux. Mais c'est ainsi que je m'habille pour toutes les églises. C'est décent. L'usher soupira. Alors allez à vos autres églises, sœur. Celle-ci n'est pas pour vous. Il claqua la porte. Amaka jeta un œil à travers les barreaux. Jeune femme aussi long, robe moulante, dos nu. Elle partit changer de tenue, le cœur serré. À l'intérieur, Pasteur Oliver se préparait devant un grand miroir. Costume blanc réfléchissant les lumières,
Cologne embaumant l'air. Il murmura, qu'il voit la gloire, mais jamais le prix. Le mystère planait. Pourquoi ces règles? Pourquoi la beauté primait sur la prière? La réponse était enfouie dans le passé d'Oliver, un passé de sainteté brisé. Des années avant Power of Faith, Oliver était un humble pasteur jeunesse à Holy Rock Chapel, la plus grande église d'Agbada. Respecté, discipliné, toujours à l'heure. Il jeûnait souvent, menait les équipes de prière. Ses sermons étaient profonds, axés sur la sainteté. Il veillait à ce que les choristes s'habillent décemment, n'autorisait pas les flirtations. Pas de petit ami, il attendait une révélation divine. Il s'enfermait la nuit pour entendre Dieu, mais Dieu teste ses serviteurs. Le test d'Oliver s'appela Rebecca. Beauté et confiance incarnée, police comme acajou poli, voix douce mais ferme, cils naturels, rire musical. Elle rejoignit la chorale, devint favorite. Ses yeux étaient rivés sur Oliver. Elle attendait après les répétitions pour le saluer, apporter du riz frit avec plantain. Pasteur, vous avez faim? Il souriait poliment, merci, sœur Rebecca. Dieu vous bénisse. Elle insista, demande de prière privée, conseil. Comment saurez-vous qui est votre épouse si vous ne donnez pas de chance? Oliver, Bible en main. Le travail de Dieu me tient compagnie. Elle sourit, la Bible dit qu'il n'est pas bon pour l'homme d'être seul. Il rit doucement, quand Dieu parlera, j'entendrai. Pour l'instant, mon focus est son œuvre. Son sourire s'effaça. Peut-être n'entendez-vous pas bien. Il calma, Dieu ne crie pas. Il parle en paix. Elle plissa les yeux, feignant la bouderie. Hachem, vous évitez sa voix. Il ferma la Bible. Attention à vos mots. Le diable parle par le jeu. Elle le fixa. Je suis le diable maintenant? Il sourit. Non. Mais ne laissez pas la tentation vous utiliser. Elle partit, blessée dans son orgueil. Cette nuit, elle murmura dans l'obscurité. Nous verrons si tu résistes éternellement. Son plan changea. Un après-midi, Oliver préparait des notes seul. Toc toc. Rebecca entra sans attendre, cheveux lâches, parfum épais. Rebecca, surpris. Pourquoi si tôt? Elle sourit lentement. Pour prier avec vous avant le service. Il fronça. Vous devriez être avec la chorale. Elle avança. Je voulais prier pour vous seul. Il secoua la tête. Pas maintenant. Elle continua, yeux fixés. Vous priez pour tous. Qui prie pour vous? Rebecca, s'il vous plaît, reculant. Elle toucha sa poitrine. Vous vous occupiez de moi avant. Maintenant, comme une étrangère. Il écarta sa main. Arrêtez. Elle l'embrassa vite, fort. Il la repoussa. Qu'est-ce qui ne va pas? Cria-t-il, tremblant. Elle pleura faux, courut dehors en hurlant. Dehors, foule se forma. Rebecca à genoux, le pasteur a essayé de me toucher. Il a verrouillé la porte. Gasp, cri. Le saint est tombé. Oliver sortit, confus. Ce n'est pas vrai. Mais la foule noya sa voix. Téléphone sortir, vidéo virale par midi, Rebecca pleurant, accusant. Holy Rock en feu de ragot. Après-midi, Elders réunis. Elder Chick, Bamedel, Is. Oliver à genoux, yeux rougis. Vous avez honte à l'église, à Dieu, dit Chick. Oliver supplia, écoutez-moi. Elle a tout planifié. Bamedel tapa. Assez. Ne mens pas plus. Vous ne m'avez pas demandé. Elle est venue chez moi. Elders sourd au bruit extérieur. Is, partez aujourd'hui. Vos affaires avant soir. Oliver pleura. S'il vous plaît, vous me connaissez. J'ai jeûné, prié. Chick cria. Allez avant qu'on appelle la sécurité. Rebecca au coin, tête basse, larmes fausses, sourire caché. Nuit, Oliver seul derrière l'église, ciel muet. Dieu, où es-tu? Semaines passèrent. Plus d'église, boisson, errance. Murmure, le pasteur prie. Une nuit, ivre, il vit un homme en noir, sourire froid. Pasteur Oliver, qui êtes-vous? Un ami qui sait ce qu'ils vous ont fait. Oliver, vous ne savez rien. L'homme, loyal, saint, jeté comme ordure. Mais votre histoire peut changer. Comment? Créez votre église. Nouvelle, suivez mes règles. Quoi en retour? Seulement belles femmes. Leur beauté nourrira votre hôtel. Oliver, ça sonne mal. Mal? Force, récompense. Oliver recula. Je ne veux pas. Yeux rouges, vent hurlant. Obéis. Oliver cria, l'homme disparut. Mais une ombre entra en lui, grandissante. Des lunes passèrent. Harmattan partit, Agbada reprit vie. Un matin, bannière neuve. Power of Faith Ministry, pasteur Oliver Okafor, prophète senior. Marchand stupéfait, le même Oliver chassé? Curiosité gagna. Dimanche, musique explosive, boum boum. Fille en robe courte, parfum, talons claquants. Selfie au mur, Ushers, bienvenue, vous êtes belle. Intérieur, lumière colorée, sol blanc brillant, caméra prête. Oliver sortit, foule hurla. Papa. Homme de Dieu. Costume blanc étincelant. Mes sœurs, vous êtes fearfully and wonderfully made. Crie, prêche. Dieu est beauté. Quand vous brillez, ciel fête. Tambour, danse, show plus que service. Vidéo virale. Il comprend la jeunesse. Ou, pas église, défilé. Foule grandit, hall plein. Elders taise. Dieu a pardonné?
Mais ombre suivait Oliver, yeux parfois luisants au miroir. Puis, vent avant tempête. Amaka nouvelle, grande, brune, confiante. Rejoint chorale. À Ami Bessé, cette église a pouvoir fort. Quand il prie, je sens. Bessérie, pouvoir ou parfum. Amaka en rouge moulant, danse filmée. Oliver, first timers à mon bureau. Surtout Amaka. Soir, Bessé appelle, off. Matin, mère d'Amaka. Où est ma fille? Oliver calme. Pas ici hier. Usher's Knee. Première disparition. Semaine après, Tolani, douce, post-statut, Sunday Joy at Power of Face, disparu. Mère, même réponse. Police par vide. Troisième, Joy, vive. Cousine Boulma l'amène. Première fois, service lively. Boulma, ne perd pas tête avec mode. Photo à porte, Joy entre. Soir, pas rentré. Boulma appelle, rien. Retour église, Bangate. Gatman, pas vu. Photo montrée, nié. Oliver, pas vu. N'accusez pas maison de Dieu. Boulma voix rouge dans yeux. Pas droit ici. Nuit, photo zoom. Ombre noire derrière Joy, yeux brûlants. Boulma, quelque chose wrong. Minuit, Boulma s'habille sombre, grimpe fence. Rouge lumineux hall. Porte craque, Oliver devant miroir, cercle bougie rouge, odeur parfum sang. Photo Amaka, Tolani, Joy au mur. Bol noir épais. Murmure, plus beauté, plus pouvoir. Nourri hôtel, leur réclame à force. Boulma filme tremblant. Oliver tourne, yeux rouges. Qui? Boulma fuit. Oliver tonne. Stop. Aube, police, vidéo montrée. Vrai? Oui, il les utilise. Camion sirens, foule. Police fouille, coin, pièce. Mur creux derrière hôtel. Brisé, passage sombre, odeur fétide. Lampe, 3 filles liées, faibles. Amaka, Tolani, Joy. Yeux clignent, lèvres sèches. Foule gasp, crie, pleure. Fille portée. Oliver traîné, pâle. Il disait ça me rendrait grand. Silence. Puis crie, Rebecca à genoux. Ma faute, j'ai menti contre lui, j'ai ruiné sa vie. Elders détourne, larmes. Elder chic, un mensonge ouvre porte à mal. Police emmène Oliver, Rebecca. Fille guérisse, famille remercie. Église fermée, lumière off, poussière. Tempête nuit, tonnerre, vent, pluie. Panneau tombe crash. Vent murmure, plus beauté, plus sang, seulement miséricorde. Mais histoire pas finie. Boulma, héros malgré peur, raconta tout. Village changea. Mode sans substance vide, beauté vraie en cœur. Oliver en cellule, ombre encore en lui, mais chaîne brise. Rebecca confesse, regret infini. Année après, Agbada guérit lentement. Power of Face ruine, herbe pousse sur sol jadis brillant. Enfant joue où tambour tonnait, riant sans savoir passer sombre. Amaka, Tolani, Joy revinrent transformés. Amaka ouvre centre pour filles, enseignant vraie beauté en force intérieure, pas maquillage. Dieu voit cœur, pas talon, dit-elle cercle prière modeste. Boulma, courage récompensé, devint journaliste, exposant faux prophètes. Son vidéo changea loi, église scrutée. Anciens sous manguier réfléchissent. Elder Odell, orgueil et mensonge détruisent. Un petit feu devient brasier. Il conseille jeunesse, mode ok, mais pas hôtel. Rebecca, prison, écrit lettre repentir. Mon flirt innocent devint poison. Pardonnez. Certaines familles lisent, pardonne. Autres non. Oliver, isolé, confronta ombre. Rêve, homme noir riant. Réveil en sueur, priant vrai. Délivre-moi, supplie. Un jour, paix vient, ombre fuit. Village uni, église mixte, mode et modestie. Dimanche, chant doux, robe variée, cœur pur. Leçon, beauté extérieure attire, mais sans fondation, s'effondre. Mensonge, même petit, ouvre porte ténèbres. Vraie foi en humilité, pas spectacle. Vent souffle encore, murmurant miséricorde. Agbada prospère, cicatrice rappelle. Évil porte beaux vêtements, mais vérité triomphe. Fin tale. Que retenez-vous? Partagez, réfléchissez. Merci écoute. Chers abonnés, chers amis de l'écoute, voilà, le vent d'Agbada s'est tu. Les lumières criardes se sont éteintes, les talons ont cessé de claquer, et la poussière a recouvert le miroir brisé de Power of Face. Mais l'histoire, elle, continue de vivre dans vos cœurs. Ce conte n'était pas qu'un frisson nocturne. C'était un miroir qui nous regarde droit dans les yeux et nous demande « Qu'est-ce que tu adores vraiment ?» La gloire qui brille, ou la vérité qui guérit? Ce que je retiens, moi, c'est ceci. Un mensonge, même petit, peut ouvrir une porte que 1000 prières peinent à refermer. La beauté sans racine est un feu de paille, elle éblouit, puis brûle. Et l'orgueil, même vêtu de blanc immaculé, finit toujours par trébucher sur sa propre ombre. À vous maintenant, dans les commentaires, dites-moi une seule chose que cette histoire vous a appris. Une phrase, une prise de conscience, un frisson, je lirai chaque mot.
Et si ce récit vous a touché, partagez-le. Envoyez-le à une sœur, une amie, un frère qui court après les lumières sans voir les ombres. Qu'il serve de lanterne. Prochain compte? Dans 2 jours. N'acceptez jamais ces cadeaux pour la Saint-Valentin, préservatif. Abonnez-vous. Activez la cloche. On ne rate pas une histoire qui peut changer une vie. D'ici là, marchez doucement. Dieu regarde le cœur, pas les talons. À très bientôt, dans les N'acceptez jamais ces cadeaux pour la Saint-Valentin, préservatif. Likez, commentez, partagez, abonnez-vous. Et surtout,